Հաւատալ առանց տեսնելու։ Մի՛ փորձիր հասկնալ, որպէսզի հաւատաս, այլ հաւատա, որպէսզի հասկնաս։ Սուրբ Օգոստինոս։ Շատ բան Աստծոյ խօսքին կամ գործին մէջ մեզի համար կրնայ անհասկանալի ըլլալ։ Աստուած չսպասեր, որ ամէն բան հասկանանք, բայց կը սպասէ, որ գէթ հաւատանք, այո, հաւատանք, նոյնիսկ եթէ չենք հասկնար։